Felly Sione, be nath i ti ddod yma heddiw? Dwi'n gwybod bod ti wedi rhoi amser a ti'n credu grin o rhywbeth fel hyn. Pam ti'n credu bod grin yn efo? Dwi'n credu'n iawn, mae'n rhaid i'r cyfle i bobl ifanc sy'n yr ardal, rhaid cyfle iddyn nhw fod ar yr un stage a sy'n na i bobl arall i draws Prydain, rili, a mae'n rhaid hwn yn Gogledd Cymru'n briliant. A be ti wedi mwynhau am bore yma? Be oedd y dan sydd wedi mwynhau fwyaf? Y brwdfrydau sydd yn y myfyrwyr yma, maen nhw'n gyd i dod yma, mae'n cymryd amser o'r ysgol, da ni'n newid sôn am pethau mwisol a'r brwdfrydau a'r gwerth o'r wybodaeth gynnyn nhw. Ia, dwi'n gwybod. A be o'n i sylwi oedd, pan oedden ni yn y darn lle ni'n siarad efo'r gynulleidfa, lle nhw ddim o'r barod i ofyn cwestiynau. Ond wrth gwrs, pan wnaethon ni'n dechrau gwneud y grwpiau bychin, oedden nhw weld i dod allan o'i crwyn ac yn barod iawn i ofyn cwestiynau yn dod. Do, bendant, yn grŵp i, wnaethon nhw ddod o'r pynciau fyny hynna, ond yn rhaid i fi i crwcio na i'n gwybod, euthanasia, ethylu, organa, bob dim dod fyny, a di dod gen nhw, so mae'r gwybodaeth gen nhw, mae jyst eisiau ffocysu fo mewn i bethau. So ti'n meddwl bod nhw'n gwneud reid allu? Do, gwych, o'i hoedran nhw a y profiadau ifed iawn. Ac wrth gwrs, Sian, y ti ar y bwrdd yn dweud efo'r coleg Brenhinol Meddygon Teulu. So dwi'n falch iawn o gael help gan y coleg efo'r diwrnod yma heddiw. Be fysa ti, pa neges fysa ti'n basio nôl i'r coleg ynglyn â heddiw? Bendant, mae'r coleg, da ni angen rhaid llais Gogledd Cymru yma yn Gogledd Cymru helpu hein drwad o ysgol, brif ysgol, cadw nhw yn Gogledd Cymru, a hefyd mynd lawr i Llundain fory a deithio nhw, ylwch, da ni yma, bod ni'n faculty bach, da ni yma. Da iawn ti, diolch yn fawr i ti.